Alor, I don't think it was, mo krwar pa li ti derezonab sa demann la. You know what I mean? Me gouvernman, an 2016, la, inn refiz le de, ogmant sa pri la, e dezieman, donn enn lot bout later ki ekivalan. Alor, ki swa ki mo ena? Antan ki enn sitwayin, natirelman, mo kapav kontakte the assessment board. The only option I had anyway. Alor, mo kontakte, e laba, se the chairman of the board, se, kouma nou kone, le ziz Narain. Ou trouve la? E se li ki donn sa zizman la. How much to pay? Pa mwa, Dokter Husnoo, ki ena dir ziz Narain ki bizin done. I cannot do that. Li enn ziz, Bondie, nou bizin respekte so lopinion. Li enn ziz de la Cour suprême. Ou trouve la? Me kouma zot kapav dir, enn ziz inn donn enn award koumsa? Ase yer, dan zournal, sa linpresion ki inn done la, sa linpresion ki inn done yer la, ki, mo dir Dokter Husnoo inn fer enn kiksoz de mal, mo dir li enn kokin, inn fer enn kiksoz, enn koripsion. Me what is this? I did not do anything. Gouvernman inn pran mo later, mo landrwa, mo'nn fer enn soz, mo'nn fer enn demann ki inn rezete par gouvernman, me mo atann ki gouvernman, anfin, mo ena drwa al avek assessment board. And that was given by a judge of the Supreme Court, not by me. Ou trouve la? 15 milion, aster sa ki ziz inn ekrir, 15 milion, se 6.8 milion. Bann la ti donn mwa 6.3, li donn mwa 6.8 milion pou sa morso terin ki li'nn pran la. E 4.8 milion pou the loss in value of the remaining land. Parski valer la pe et so later. Si enn tram pe pase laba, sa valer ki, later ki reste la, li pe et so valer. Parski mo terin ti lor lotorout. Letan tir sa bout lor lotorout la, li perdi so valer ki lor lotorout. Evidan. Was the loss in value ki the judge gave the extra. Alor, ou pe konpran la? Alor, se sa ki bann la dir koumsa, ah, inn gagn 15 milion pou 897 twaz. Me se fos, Bondie, oh. Li manti. Sa ki mo ankoler. Sa ki mo irite. Ou pa kapav koz manti, ou met sa dan lagazet, ou met sa dan radio, ou koz manti. Li pa posib.